awang kako koe whaasang-sanga. Awa pea ngo whai aku pokalame lea lesi pokalame leanga lea le se lumanga. Leri leo polo. Pea ngo whai aku wa malama wa le se o skame kiki le o malama. Wha maruro whai amlika sa moa ia ngai ka kousa kua oi. He kua inga leng kua ia polo ku wha pea mai o kukuila kaunga sila sa malo sa moa. Ya ko kuila le aisa le ai fa maruru aku le ko sira fie polo le ko sira fie lunga le to folinga fa kalangwanga o isi fai pule ia le chapipi le wo umang ko malam lama Amerika Samoa o le li ile kanga kalenga polo ile ese lumanga je wo umang fa ya ku makaudia le ko sila wo umang kipoki sa fa valea inge Australia ngof Australia lo fa le se garwenga sau whaavalea kakasa mo whame o leo lo ia whaasese whaavalea loka loka kukonga Australia makalaifo ki poki lo New Zealand lala New Zealand lela o kousira fia o mau ngai whaamakala kwai le pokalame lea le se lumanga ia kou maramuna mai o poroko sa inge Australia leo wa ki poki le koe o mai Australia la longa winga so kula fongo longa winga o nga mele fai paunga mele so en kupe fa maruru akula renga kua ie polo ele ese peang o fai ko ko kikia o makanga mole makanga le sofa valea ngai kangaka ngai kangaka sa moi puis a mese ngai kunsa langi ma o Australia fa valea fa me ole loia o ie le fai sing ana nga ko baku lunga fa maruru kula ko ele se lo manga nga wa ele leilar ko makamaka sa mo e kangakang ngofo whaavalea le mamalo ra kunga Euskari. Are wa le wai lungo na apia fōringa. Kile whananga apia fōringa. Kusala o i le su e anga kupe. Anga viu. I langa vaenga la le lesi vaenga le whaleanga ngan whainga malo. Ia ele koe o e se whamakalanga. A pengo whai ko kwa Amerika Sama. Whamaruru waku. O ke whamaruru waku. Onga o upu makalanga whai. Wakua ia i forma ame vele fua. Na vea a koe Amerika Samoa. I poka lame nge le ingi lumanga. Me se melo le sosu. Kasi nga mele vei le singu spepo le sosu. O ngala whangale ngole o langa sa u. Ai o ngolo koe whamangako aku kalai e whai meila vangale. Se yo orva ya songi sa mo se kangwa bakule aka o kangunga mai le. Wale kako vesinge mansa mo le ato. Ia leiva kolu lenga kilo le lalo rangi ako. Le ya ule kangunga mai le kemi wa uma mai le wa kako le whamanguia le kako laka ilunga lenga baku wa whaia inga ile au ofua berkangi. Na ila ngau mai lola e fia mako o le kakalangoa ku se meo leiva ko o kongo mai ni leiva ko winga lo kala o le ala ya o leka le kango mai o le kako manu sa mo o mai e kama loka malo lo singai pala langi vangale o felengo ngai pala langi vangale o wiso ta afakime nga mai ila i Brisbane o lai Buffalo o sete sa fai ele mako mafka ka I keminga o lai ka ngofi le tiki alunga kongo le fie lo el manu sa mo sa wela yang kele o mai umai au nga o pansa ka ngale sa wen balanga nga o ngole o ngar ka mu umai ang sila o kilangi pu elo lo pleki sangi kusa ngar ka mu umai ka longa nga le ka mu umai pe ka nga wo e wale manguia mai ya o mai lo na ka uma ke minga ya ka uma pan salo pu elo ngai foi e ni usira sama ko foi le fakalinga inga ma como anti inga ni winga la kala e fakir meza kala ya ngala nga makuo lo ke vai la lo ya ko vai ma ke gol ke mingi malo king gol ke minga mai le le manu sa mo nga wen ke ayo lo po o mai fa ile fa la longa ma ko il ma ko miking e Brisbane de ka kala ngo ko Brisbane ele ipa ko fael ba ko siva keminga ele ni fa il kele mar fa il ya ngai ko inga ye pepe pa tu vo le ngai tilin nala ko so mai New Zealand ya songa ye ka kala ngo ka ko fa so o so mai New Zealand ya songa
o la ke join ko ngor fa ile ka malo vet fa ile fa ka malo kasi le kasi lo yes ka malo ye vele le je so le kasi le sa mai ila va i fa ke mila ngai fa ile na club potasi o ke mila pian wine ya ke ngai ile sifi mele venga le pian wine la ke mi o le popular ai le iko ya ke mila ke follow fa ile so o winga nga ma fungo kango fa makalang-kala ko mengi ai ngo ipispen ya so ngar palangi le la ya wakangan ma ko susonga ako bailar kingo kamalo ka ko bailar kingo unga yen kimi uiso se small la tiki ya ole va ken fonga ka o nga fonga makwa fa kupa lo langa la le use ele ya usaka le ai ole le so elo wo fiwa so elo ngale yuto le ka longa nga le ka unga mer man sa mo mai loko afa ya inga la kun chalang ya ka aloi ya ho nio le loka nga le maka aloi ma mai ko laina ke nga le le kun chalang
o le hasko makamaka. Ia. Lenga. Ka unga mai ngā ka ko manu Samoa a o makua malosi a ke minga de i se porkiki. Ke mkongo le se porkiki re kai kai o mai kure e pe ko kongore. Ele i sau ko kongo sau su e nga me kongo le manu Samoa. Ia o le ka unga mai ngā o le ka ko manu Samoa e Brisbane Konselangi ia sa faafe lole Konselangi. Fai e lole mako faafefianga ia ko wawa ia kurai lo ferro i mai ngā yasonga au. E via au le ianga ka maro le riki. Pa ia o ngō le kuranga le alpauanga le whangongo. Nganga mafungo ko e bakua. Langa lenga nganga mai le mau ko mea mai le. Ke mire nganga ile ko kelo le si awanga ie. Mea ngari kule e pa ele mwhenga mako mau whai ele se isa mō mako mai. Se kangaka. O mai ngi e kungi. Ele kai whai ele se. Kota. Lai whai interview funga le ale pasi e lo poilo ka mai le mwhenga sap. Nga mafunga wasa koe a waku wakangi. Ora akangi. Ke minga ora ko vai ko kankara manu Samoa. Ka ungu umale manu Samoa. Ia mare Samoa pi. Ke minga ora ka alo te vore te au lai kiki. Au lai kiki le pi. Ka ungu whakasi me au ngai lua. Au ki tele ka ko ale manu Samoa maururunga. Le ka alo ia le ei wingi ia ma pika wha. E le whaafe ngā ngisi o malo ko miki kongo Konselangi. Sa whaafe. Lima sfukaraki ma ka ngofia. Ka ngofia le mana mura mai. Sa sau fula si ka mo kengeki. Kasi lea ka ngakau le fai pule o whalaura. Yeah.